Namba wan Savings na Loan Society Kibong bai kamap. Polis training long human rights. Na ol sumatin lainim Morobe kalsa. Hia nau em ol EMTV National News Headline long Tok Pisin. Mi yet Marilyn Diaukatam. Namba wan Savings na Loan Society bai kamapim namba wan bikpela annual general meeting bilong en next week. Em i kirap namba wan taim long 2010, na nau society i gat samting olsem 16,000 memba. Maski em taim bilong lus, namba bilong ol memba i wok go antap, na planti long ol i wok kisim dinau. Dispela woksop em i kamap pinis tete, na 15-pela polis manmeri i bin graduate. Training bilong ol i givim skul long rot ol polis manmeri i mas bihainim taim ol i holim ol suspek. Em bilong banisim ol rights bilong ol manmeri ol polis i sasim na holim ol long rum gat o sel. Moa long 500 sumatin bilong 20 skul long Lae Distrik i amamas na makim cultural festival bilong ol pikinini. Dispela em i namba wan taim bilong en long kamap long Morobe Distrik stret. Na long sports news bilong tete, National Capital District Boxing Association i wok mekim ol trial pait o pilai long Sports Inn. Dispela em long makim tim bilong NCD long PNG Games long Kimbe long mun Novemba. Final tim bai ol i makim taim association i kirapim wanpela resis pilai long Aquatic Center pastaim long PNG Games i go het. Em tasol ol Tok Pisin news headline bilong yumi long tete, long namba wan station bilong yu, EMTV.